Amek i qqaren i leɛnaya-k? Ɛli Tunsi. Ɛli Tunsi. Mɛic ccer fell-ak. Ɛli Tunsi, waḥed 700 tzemrin. 700 tzemrin, Allah ibarek. Llant tid i ǧǧan lejdud, llant tid xedmeɣ i yiman-iw nekkini. Amek? D lɛali-t? Yewweḍ parfum-agi, mais balak d lbu-agi kan. Ur qessiḥ ara, ça va. Ah, mais ṣṣeḥ, n'oublie pas belli azemmur n Sidi Ɛmer, ṣafi, sserɣen-t irkel. Acu tura, kmaṣen ad xedmen lɣaci, ɛla kulli ḥal. Uɣalen ɣur medden. En plus, yella zik yettarew aseggas, aseggas, tura yuɣal ar dans 3 ans. Ɣer uxxam ad tafeḍ lkil. Ad d-yefk chantier, par exemple, am akka d-yessers sidi. Mačči d lɛali. C'est-à-dire, ad d-yexdem chantier dagi. Ad tt-tawiḍ ɣer uxxam, ad tafeḍ mačči d chantier-nni i k-d-yefka. C'est fini. Ad t-ǧǧin 24 heures. Umbeɛd ad t-yessewwi, ad t-yesraḥ zzit, zzit ad s-txedmeḍ akka normalement. Xedmeɣ ad s-ḍewreɣ. Ad s-txedmeḍ akkagi, ad txedmeḍ akkagi, ma twalaḍ dagi ad tsalit les bulles, si txedmeḍ. Voilà. Tagi txelḍ, ih. Zzit, zzit. Journalisme, ya wlidi. Tagi d ddunit, lɛeb, lɛeb. Aṭas n wid i d-nesteqsa ɣef zzit uzemmur, gar wid i d-ittikin neɣ d wid i d-ittẓuren rreḥba n zzit uzemmur i d-ittilin deg ubraḥ i d-izgan zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n temdint n Tizi Uzzu. D ayen ara d-twalim di reportage aɣezfan di teswiɛin i d-iteddun di ttawil n Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne talwit, d yiwet la chaîne i d-ittawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa n idurar-is, ccbaḥa n tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-ikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.